Kadang paket kecil tapi hatiku besar. Begitu lihat logonya langsung deg-degan liar. Matchbox Limited hot item incaran. Langka di pasaran udah kayak harta karun. Ku buka perlahan, tangan gemetar. Plastik terbuka, wah tampilannya segar. Detail sempurna, catnya memukau. Garis bodi tajam dan karetnya wow. Unboxing penuh sensasi. Bukan cuma hobi, ini gaya hidup sejati. Setiap diecast punya cerita sendiri. Bagi kolektor ini kepuasan abadi.